Meeta neitu aikata eishooyo county eton ake aa trust nalotie ninche apa etang'aa kulo tasati neyauni oltung'ani owuo aishooyo Mau ina olong. Ore kutoka ina olong peitayuni kulo tasati eitu kintoki aaku toki temurua niking'ua te town ang te county ang eitu aikata kintoki aaku toki tolosho le maa nisul le Purko. Etudumunye oltung'ani enkae olong naa kayieu najoki oltunai entoki nabo. Mayiolo oshi ajo nyoo nikitaaraka Irpurko ara Tunai. Ore enkae olong nidumunye nilo irkeek onyoki. Nilo ajo eji ore ilarin onom otii Purko erikore eton apa irkulikae oshon. Najoki orkijanai apa otii inewueji oijibu ajoki mongo najoki ashe oleng. Kayieu najoki Olatunai aishunye ina siai nintaar Irpurko orkulikae Maasai amu mikiata ina. Keyiolo kulo arikok muj. Ore apa Clark kibulu yiok naa oltasat apa oji Kabongo ole Kerore. Naa olorkeek onyoki. Neton karibu ilarin tomoni uni aa chairman aa clerk. Ore naarri ake vice teneaku chairman olenaalo e Sismara ore vice chairman naa ole Transmara. Eitu aikata eoro Irmaasai keboita naarri ake. Ore peipung ilo nitoki alotu olpayian oji ole Naiguran aaku clerk. Neme olorpurko neme olenaalo ole Transmara olormoitani. Nitoki olpayian oji ole Kayioni. Ore dii ole Kayioni kajo oloo Uasin Ngishu oshi. Eitu aikata eitorraa Irpurko likae tung'ani netejo ng'ole Irmaasai te Parburosh meekure kiata esiai naji ene glat mikiata ene porori meekure kiata ene kioshon kitaa Irmaasai pookin. Naa nijo ake enkaji Orpurko. Neitu aikata kirony likae tung'ani oletu ewuo airony iyiok kake kitejo mikirony likae tung'ani teneishooki iyiok erikore ekintushul Irmaasai aitaa nabo. Ore enkae toki oletunai kayieu najoki intae ore oletunai egira alej iyiok nelej serkali nelej pooki tung'ani ajo ketii tenebo orais o Raila. Kayieu najoki intae ore ilo tung'ani naa oltung'ani le UDA kewarie nelotu alo aisho dama ajo ole serkali. Kayieu najoki serkali najoki Uhuru najoki Raila metii tenebo oletunai ontae. Ore oshi imali muj e Narok pemetum tenkaraki bursary nemeitobiri irbaribarani nemesi aitoki UDA oshiake ele tung'ani iropiyiani o Ruto. Na tungetaka Tunai atoke mara moja ajitokeze. Aje aambie jamii ya Wamasai wa Narok pale anapitisha mali yetu ya Mara, mali yetu ya ngano, mali yetu ya bali, mali yetu ya viazi, mali yetu ya ng'ombe yetu kwa ses, na tuambie ile pesa babilioni ya serikali ambayo inakuja na toni chochote inaenda wapi.